Pababala ding almas, mikaul tamu ngan. Kasanting mayayaki, nung ating malasakit, luguran deng kapwa mu, agyang ali Pasku. Ibuklat me ing pusu mu kareng kapara mung tau, tune liwanag ning Pasku, mikalugud, mikasundu. Sasanmetung tamu, mikakalugud tamu, para keng kapayapan ampong kanawan. Sasanmetung tamu, miyabe-yabe tamu, manatili ing lugud king balang metung, pauli ning Pasku. Kanyaman ing bukas, masala ing maslagan, itang talaga, aku, ika, ikaw ka. Sasanmetung tamu, mikakalugud tamu, para keng kapayapan ampong kanawan. Mayap a abak pu kekatamu ngan, pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Pakiabe tala pu king banal a misa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan nang Epsel, Aida, Daisel, and Aisel Cura, Teresita Gutierrez Tolentino, Ernest and Rox Angeles, Efna Enterprise, Edgar and Lourdes Pineda and family, Vic and Del David and family, Jesus J. Sangil and family, Roncel Viray and family, Christina Arcilla and family, Engineer Tito and Net Salvador. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Hallelujah Ginger Leda, para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Miss Cathy Romulo, Jimmy Bernardo, Ryan and Stacy Yap, Arfil and Shera Coronel, para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Estrelita, Delfin and Alvin Malapitan, Carmela Mangyo, Ernesto Soriano, Lisette Bonos and family, Arfil Coronel, Myralyn Sunglao, Conching Galang Malonzo, Ernesto Gudoy Silva, Antonio Maclang, Eduardo Bernabe, Rene Soriano, Elsa Manabat, May Cabrera, Noel Torno, Francia Damiana Bansil, Ernesto Dizon, Jaime Padua, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu na bie, Julinda Viray, Ricardo and Lucia Pasion, Dionisio Villanda, Lisa Maglalang, Maria Cristina Miranda, Mark Anthony Somido, Onofre Villanueva Senior, Juliana Diño, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Ing banua ning pamagsaya, ing banua ning pamagligtas, king balayan a tutu nang liguran. Magsaya ka, magsaya ka, magsaya ka, o tau. Magsaya ka, magsaya ka, magsaya king kaligtasan. Happy New Year pu. Happy New Year pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. E ku pa pu penamdaman ing tune tula king bayung banua, nune mu ngeni. Talaga pung ana ku buring panayan keng 2021. Talaga mu namang penaya kung mayari ne ing 2020. Uling pung keng kekatamung pamagsalubung keng bayung banua, sasalubungan ta sana mitmung grasya, kekatang kapasalamatan at kapanayan. Kapatad, sadya ta ing sarili tamu, ban ta magrasyang tanggap king bayung banua, lakwan ta neng milabas ing kasalanan, ing dewakan kakulangan. Magmusa tang bayu karing panaun, itamu mismu maging tamu namang bayu. At karing panaun migkasala tamu, sisian ta la't painggulutan. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Manalangin tamu, ganakan tala pu ring kekatang intensyon ngening bayung banua, ding kekatang kapasalamatan keng milabas a panaun. At palagi tala ring taung mangailangan ipanalangin, lalu na ring magkasakit at masakit. O tapat at magligtas ming Dios, kapamilatan ning tangu ning Anak, ning Indu ning Anak mu, misapwak ya ing kekang kapatawaran, kanuanan at bayung bie. Ipagkalub mu kekami ing kasalpantayanan nang Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus, agyang king karalumduman ning kasakitan, ban ataid na ka karing kalulu at magdidila king ketawan. Bendisyunan mu kami kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak na, king ining sabian da, neng bibie de ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na kayu sa ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kayapan. Makanyan deng sambitan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat tamu pu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inya miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai a mabibie ya lalam na ning upaya ning batas da ring Judio. Ban na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Ating katunayan, king ikayu pin, anak na kayu. Tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, "Tatang, kanakung Tatang." Uli na nita, anak na kayu ning Dios. E na kayu alipan, at nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang maintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Kanitang minuna migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampon ning Jose, a atikid de ing bingut makakera king lalabangan. Panakit da king pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul kaya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala la ngan mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at pibule-bulayan na la reti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe da ring kapurian king Dios, uling sablang dimdam da ampong ikit. Makayakma ngan king sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning parminggu, inyang miras na ing aldo, masirkumsisyun ya ing bingut. Pepalaguan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel bayu ya pa mipangagli. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Wiser, grateful, hopeful. Mas mebiasa, mapasalamat, ating kapanayan. Atin pung metung a writer, lagyu na Ernest Hemingway, American ya pu, novelist. Mete pu siguru mga 1961. Sabi na pu, "There's no nobility in being superior to your fellow man. Rather, true nobility is being superior to your former self." Ala namang karangalan ing mas matas ka kareng kapara mung tau. Ita mu nga ku, mas biasa ku kekayu, mas matas ku pegaralan, mas mabandi ku, mas madagul ku negosyu. Aliwa man ing kekang karangalan. Ing kekang dapat panamduanan, ing kekang karangalan, ya pin itang apakit mu mas masalese ka ngeni kesa keng milabas mung pangatau. That your reference of nobility, greatness, is your very self. Makanyan ya pu ing bayung banua. E ya sana magbayu ing kekatang kalendaryu. Magbayu itang numeru king kekatamung schedule. Nune ing tune pamagbayu atyu ya keng pilubluban tamu. Ing kekatang kapiestan ngeni i Maria, yang indu ning Ginu. Mary, the Mother of God, at king Ebanghelyu lawen ta pu, marakal ya delanan i Maria, dakal ya aranasan, dakal ya kapagsubukan a delanan, anggang itang ibait ne ing anak na. Siguru e tang aintindian ing malalyari. Madalumdum mu naman kanita, Silent Night, Holy Night, it was a dark night. Pero nanu pu ing sinabi ning Ebanghelyu? Kebit na ngan Maria ini keng pamisip na, keng kayang pilubluban, at pibula-bulayan na. She pondered all these things in her heart. Kasanting na pu nita, potang itamu mismu, pakaisipan tamu ing malalyari king bie tamu. Nanu ing tune maulaga? King Japan, atin la pung paniglon karin deng turista. Ampo reng Japanese mismu pagmaragul da. Itang karelang cherry blossoms. Aus da pu karin, sakura. Sakura Matsuri. It is the festival of the cherry blossom. Pero ita pu, balu da, deng cherry blossom, pilan la mu pung Domingo atyu, abilang mu mu. Kaybat bigla nong mawala. Pero agyang mawala la, akit mu reng tanaman, ala lang bulung, ala lang bulaklak, bala mete la. Pero balu da, they will come again. Nothing is permanent. It will change. Haiku, ngana keng Japanese. When Cherry Blossom Spread. Potang mikalat no keng gabun. No regrets. Bakit pu? Datang la't datang, magbalik at magbalik la. Makanyan ya pu ing milabas a banua. Milabas ne. Pero atin pang daratang. At paniwalan tamu, it is better than the past. Atin pu metung a writer, lagyu na J.K. Rowling. Writer ne pu ning Harry Potter. Kanita pu ya, sagad na sagad ya, a ne kakaluluan. Pegumpisa ne ing Harry Potter kareng tissue paper, kareng restaurant. Ala yang papil. Ngeni, ya nang metung a pekamakualta kareng literature writer, ne pu, writer. Literary writers. At balu yu pu, sinabi na, anta sagad na sagad ne keng kakaluluan, kasakitan. Balu yu pu ing amanuan dang rock bottom, rock bottom. Buri sabian ning rock bottom, itang sagad na, kunyari mu, menabu ku keta, menabu keta, menabu keta, menabu ka keta, menabu ka keta. Itang sagad na ka, sagad a panganabu, e na ka mibagsak pa. Uling atyu na ka keng pekamababa. At ngana potang disan mu na ita, ala na kang aliwang parasan nung e na mu patas. When you reach rock bottom, there is no way but up. Makanyan ya pu ing 2021. Madakal no pu reng sinagad, misagad, keng masakit, keng madalumdum, keng mabayat. Sana we become wiser, potang pigugunaman tamu iti. Akit tamu ing mas maulaga. Pwede naman palang milabas ta pa banua, e ta lilibut. E ta magastus. Pwede naman palang gawan tamu ini, mas malalam pa ing kasalpantayanan tamu. A-discover tamung mas importanteng bage, ya pin ing pamilya, ing kaligtasan tamu keng sakit, ampo itang pamagtipid, potang masakit ing bie. Bang milabas keng simpli. Anya pin pu, salamat, potang maging tang mas matenakan. Kadua, sana maging tang mas maging mapagpasalamat. Nang pasalamatan tamu. Ot pasalamat ku, Father. Mabie ta pa. Alagpusan ta ne ing 2020. Ating magsalitang negosyante ne pu. Makwalta ing negosyante China. Ngana, ita mu mang alagpusan ta ing 2020 mabie tamu. Okay ta na kanita. To survive and to be alive and to be well is already our profit, ngana. Yan ang tubu tamu ita. Salamat keng Dios nung e ta mesakit. Salamat nung e ta meospital. Salamat king Ginu. At katataulian, ngening mibuklat ne ing bayung banuang panayan tamu, sana masikan ing kekatang kapanayan, that we will be more hopeful. Itang panayan tamu ing mas migit pang daratang. It does not matter where you came from. All that matters is where you are going. Neng kaya na kata karali isipan, ay, ibat ku keng masakit a bie, ibat ku keng kalulung pamilya, ibat ku keng kasakitan. E naman importante ita. Ing importante, nu ka pupunta, nu ka bisang miras. And that matters most kening 2021. Sana e ta milako pag-asa, e ta milako kapanayan. Balu yu pu, agyang ating taung mete keng COVID, atin mu naman taung mete uling milako la pag-asa keng bie. Milako la kapanayan, meyna la, milako la sikan lub. Anya pin pu, anak a ulaga, kekatamu, maging tamung magpalakas lub kareng aliwa, magpasikan lub kareng mangaina, ampong malapit nang susuku. Balu naman pu keng parokya tamu, ing mumunang diling mete panaun ning COVID, e man mete keng COVID. Keng mate na pu, sinuku ya keng ospital. Megpakamate ya. Akit yu pu how difficult it is when we lose hope, we lose life. Potang milako ka pag-asa, e na ka bisang bumie, e na ka bisang lumaban, e na ka bisang migising. Samantalang itamu ngening 2021, we are full of life because we are hopeful. Ating kapanayan, iti kekatang pasalamatan. Maging yang masaya, maging yang sanang mas magrasya ing kekatang daratang a banua. Wiser, grateful, and hopeful. Happy New Year pu kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatamung panalangin. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ita ngan pu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a pinandit iting banuang iti, para king dakal a kayapan lub, kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe, pamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sangkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage at metung a diwa ning leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapagkumbaba at masuyu, para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikaanak, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O malugud a Dios, kapnuan me ing bayung banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami, ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagan, kapasalamatan, at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting kapanaunan ing umpisa ning kekaming kaligtasan. Kaniting kapiestan nang Mariang Indu ning Dios, aduan mi ing kekang kaligtasan, kekaming kaligtasan, miras king keyang katuparan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makananu king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryo, ing Nuan a Birhen Maria, kinagli ya ing bugtung nang anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ning Ginu ning banua. Ya alang akilalang lalaki, meging metung yang indu, at ya menganak ya, menatili yang birhen. Nanu pin ing tula ning keya, aduan mu ing susun na ning kalam, mitmu yang kapagmulalan king kekang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait ning kekaming Mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yampang da ing karelang panalangin at pamanyamba. Kabang magsadya la arapan mu, at ngamingan king alang angga, misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe dang dalit ning kapurian, at ngamingan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayu pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mie bie ning Anak mu, daraun mi keka tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu, magobra, sasaup, king kekaming kasalpantayanan, king kekaming pisamban, king kekaming parokya keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin, tiru nang Jesus kekatang. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong milugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasyag ta pu, mikakalugud tamu, at misasanmetung king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, itamung tanggap king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipahintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi laban ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus na marakal na inangu bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Panalangin ming kalam mu para karing sablang tau a miyatasan ban panigaralan ing panibatan niting virus, gawang masampat a paralan ban aiwasan ing pamikalat na niti, ampon makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit, king mitmung lugud, kaingatan ampong gelingan. Mananu na sanang nukarin man karing sablang manigobra, ban makapanintun lang masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli na niting virus. Mananu sanang milunasan la, ban makapanumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para karing kakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup king pamangailangan da. Ipagkalub mu iti ing kalam mu, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, kambe ning metung Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Mariang kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu pu. Talakad tamu pu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birheng Maria, Ima nang Kristo, at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king kekang Anak, iyatad na ke sana king kaligtasan at bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayari na pu nining misa tamu, atin tamu pung binyag. Kaybat muli ku pa pu kang Maku. Potang bengi ala ta pung misa. Keng pu Sabadu, linipat ku na pu ing misang alas 6 king Clark. Uling migsimbang bengi, misan ne no ring taung sisimbang alas 6 mu naman sisilim. Umpisan ku na pu ing misang pasibayu karin king Clark. Every Saturday, 6 o'clock, it will already be celebrated at Saint Joseph Chapel, king Clark pu, karin ya pu ing misa ngeni. So, ala ta pung misa ne Sabadung bengi ngeni keti ne. Agyang ne keng Margot, peksabian ku la na ibalik taya itang dating misa karin. At siyempre, ita pung Dominggung alas 7, ampo itang Dominggung alas 6, atyu la pu keti, ampo reng aldo-aldo misa tamung Lunis anggang Biyernes. At nung e ko pu makasimba keni, pisamban, atin ta naman pung online mass. Sabian yu pu kareng anak yu keng Facebook, kareng apu yu, balu da lang access. O neng kai pu, pwede ta naman damdaman king kekatang trompa. Pasibayu pu, dakal a salamat king kekayung pamagmananu, kekayung pamanantabe, king kekatamung parokya, kekatamung pisamban. Nung atin ku pung pamagkulang, buri keng buklat ing bayung banua, mangyat ku pung kapatawaran kekayu nung atin kung kakulangan. Ing e ku agawa, ing kakung dapat dikilan. I hope to be better keni pung bayung banuang 2021. At kekatamu ngan pu, bendisyunan da kayu at ing pamilya tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya at kaluguran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume tang lalung mebiasa, mapagpasalamat, at ating mas maragul a kapanayan ngening bayung banua. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekatamu ngan.